Bonsoir à toutes et à tous et merci de nous rester fidèles tous les soirs. Et cʻest toujours avec beaucoup de joie que je vous retrouve tous les soirs. Et nous continuons toujours dans la même optique, avec le même thème, cʻest-à-dire la vie et le fonctionnement des associations. Sur le plateau ce soir, nous recevons messieurs Petelo Tafilagi ainsi que monsieur Soane Pagaloa, tous deux responsables de lʻassociation Mataʻutu Lelei du village de Mataʻutu. Mais pour lʻinstant, je vous propose de retrouver la médecine ou la rubrique médecine traditionnelle proposée ce soir par Velonika Togiaki avec madame Kilisitina Vaikuamoho. Kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi, ʻe kua fakaʻapaʻapa atu. Mālō pē siʻakotou fakakātaki. ʻE fiafia pē te loto ʻi te felāveʻi ʻi te afiafi, koteʻuhi kei hokohoko atu pē ia te ʻaluʻaga pea mo te felogoi peʻe kumi logo ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu maʻuli gāue ʻa te ʻu kautahi. Ko te afiafi ʻaenī ʻe tou felāveʻi leva pea mo te ʻu tuagaʻane ʻaenī ʻe nā takitaki nāua ʻi te kautahi ʻaenī ko te Mataʻutu Lelei mai te kolo Hau. Ko Petelo Tafilagi, ʻo feiā pē ki te potu ʻaenī ʻo Soane Paʻagalua. Hoki tou felāveʻi ʻanai age kāiga pea mo nāua kaʻe ʻi te lakaga ʻaenī ʻe kua mātou fakafeʻi atu koutou ke koutou mamata mai ki te kumi logo ia peʻe ko te taka faifaitoʻo ʻa te fafine ʻaenī ko Velonika Togiaki, takoa ko te kivi, fakatahi pea mo te faʻē ʻaenī ko Kilisitina Vaikuamoho. Kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi, mālō ia takotou kātaki. Ko te ʻu fakamahino mo te ʻu fakamatala ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu faitoʻo fakatātou ʻe hoko atu. Pea kua tou ʻi Haʻatofo ʻo fakatahi pea mo te faʻē ʻaenī ko Kilisitina Vaikuamoho ki te faitoʻo ʻaenī ko te kivi. Kotou mamata mai. Koia Kilisi, ʻi te ʻaho nei ʻe mātou ʻōmai ʻo kumi maʻuli mai kiate koe tāfito ke ke fakamahino mai pē ia te ʻuhiga tāfito ia ʻo te kiʻi faitoʻo ʻaenī ʻe ke fakahoko ko te kivi. Io. Mālō Velonika, ʻo feiā pē ki siʻou ʻu tuagaʻane tupulaga, siʻakotou pē ia kātaki mo takotou lava mai foki ʻo fakaʻau mai ʻo fia ʻiloʻilo pē ki te kiʻi loi ʻe au fai. Pea ki te ʻaluʻaga ʻo te kiʻi loi ʻaenī ʻe au fai ko te kivi. Pea ko te faitoʻo ia ʻaenī, ko te faitoʻo ia taʻamatou kui muʻamuʻa. Neʻe higoa foki kākāʻi ko Paʻili, kaʻe ko tona higoa lelei ko Malia Telesia. ʻAenī ko te kivi ʻaenī ke sio mai ai Velonika, ko te kiʻi moʻi kaho mo te ʻili. Pea ka haʻu he tahi ʻe kivi, pea ʻe fekau pē ke punou ʻo sio ki te ʻili. Pea ko te kiʻi meʻa pē ʻaē hukihuki lā ki ai te kiʻi moʻi kaho, pea ʻave ki tona mata, ʻaenī lā kau faʻifaʻitaki atu leva kia Velio. Io. Koia lā ʻaenī Velonika ʻe ke sio mai ai, ʻe kamata ka haʻu hina tahi, pea ʻe fekau ka ko tou mata mataʻu, pea ʻe ke sio pē tou mata mataʻu ki hē. Pea ka ko tou mata hema, pea ʻe ke sio pē tou mata hema ki te kiʻi meʻa lā ʻe hukihuki ʻaki te moʻi kaho. Ko tou mata tāfito pē ʻaē kivi, koia pē ʻaē ke sio ki te ʻili. Io. Pea koia lā ʻaenī ka tou kamata ki ai Velonika mo tou ʻu tuagaʻane. Pea ʻe kamata pē ia te faitoʻo, ʻe kita ʻuluaki kamata fakaʻiloga te koluse, pea ʻosi pea kita kamata leva. ʻE fēnei pē ki te ʻili, pea ko te kiʻi moʻi kaho pē ʻaē ka gāue pē ki toʻokita foʻi mata, ʻo fēia. ʻE lagalagaʻi tuʻumaʻu fēia pē, pea ke ʻiloʻi pē te faitoʻo ʻa kita, heʻe ke lagaʻi fēia atu, ʻe lau malū, peʻe lau fefeka ia te laumata. Pea ʻosi pea ʻave ke ʻemosi. Pea ʻosi pea ʻave ifo ki te ʻili, pea ʻosi pea toe ʻave pē ki te mata. ʻUluaki faitoʻo ʻe tuʻa fitu. Pea lua, pea tuʻa ono. Pea tolu, pea tuʻa nima, pea fakaʻosi leva te faitoʻo Velonika. Peʻe ke kivi ʻi tau faisute, peʻe ke kivi ʻi he foʻi maka, pe ko he faʻahiga meʻa pē, pea ke haʻu ki te kivi ʻaenī, ko te kivi ʻaenī kua fakalavelave foki Velonika. ʻE haʻu mai Hihifo, pea haʻu mai Hahake, pea mo Muʻa nei. ʻO tuʻa tolu pē Kilisi ʻe tau fakahoko ʻi tau faitoʻo? Tuʻa tolu pē, hagē lā ko te afiafi, ko te ʻuhu ʻaenī lā, pea mo te afiafi, pea fakaʻosi ʻapogipogi ʻuhu. ʻE tuʻa tolu pē te fai te faitoʻo. Pea ka kei ke loto pē lā koe ke haʻu pē koe, pea toe kamata fēia pē. Tuʻa fitu, tuʻa ono, tuʻa nima. Tuʻa tolu pē, fēia tuʻa ono mo ka ke fia haʻu pē foki koe fai tou faitoʻo. Pea ko tau faitoʻo ʻaenī Kilisi ko te kivi, kua fualoa ia tau tauhi mai ia te faitoʻo ʻaia? Kua fualoa taʻaku fai te faitoʻo, he kotou sio mai la ki ʻoku ʻu foʻi mata, kua au ʻai mata sio ʻate foki la. He haʻu foki siʻi kahahaʻi ia ʻo faitoʻo, pea olo natou maumau tapu. Pea mole kovi ia kia natou, kaʻe kovi foki ia kia au ʻae na fai te faitoʻo. Koia la ʻae kua au ʻai mata sio ʻate ai foki au, kua kovi siʻoku ʻu kiʻi foʻi mata. Ko te tapu pe ia ʻo te faitoʻo, hage la ko natou ʻe sulu ka, ko te ʻahu, pea mo te matagi. He ka au fai la te faitoʻo ka ke ulu age ki tuʻa kaʻe haʻu te matagi. Pea ke logo pe koe ki tou foʻi mata, hage pe tou foʻi mata ia ʻe he moʻi ʻotaʻota ʻe piki tou foʻi mata, ʻuhi ko te matagi mo te ʻahu pea taʻu sulu ka. Kaʻe mole he tapu ia ʻe feafeaʻi, ko te ʻu tapu pe ʻaia ʻe lua te faitoʻo. Ko te faitoʻo mole la toe fai ʻaki e he tahi ʻae koga. Ko te kiʻi moʻi kaho pe ia mo te ʻili. Ka ke sio foki koe mole kei malau la te fai ʻo te kivi, ʻe toʻo haʻele pe ia e natou, kaʻe ko te faitoʻo ia ko tamatou faitoʻo ʻa matou. Pea ʻe mole fai ʻaki e he tahi age la faʻahiga meʻa, ko te kiʻi moʻi kaho pe mo te ʻili ʻe fai ʻaki. Pea ʻe haʻu la hina tahi ʻo haʻu ki heni, mole foki la kua mai te ʻili ʻo kua mai he tahi koga meʻa, he ʻosi pe taʻatau fai faitoʻo. Pea au ʻave au te ʻili ʻo fakatuʻu ki te fakatātā, haʻu pe he tahi, pea toʻo mai te fakatātā, mole lau toe kumi au he. Au mahalo la ko te kiʻi moʻi kaho ia ʻaeni kua lau taʻu la taʻana pe, ʻe tuʻi pe tuʻumaʻu te moʻi kaho ia te ʻili, mole feala ia ke puli hina ʻaho. Au taupau pe ko te hahaʻi ʻe ʻomai ʻo fakalavelave siʻi kivi. ʻE feafeaʻi la Kilisi mo kapau ko hina tahi ʻe haʻu kumi maʻuli mai ki siʻi koe ʻo ʻuhiga pea mo te kivi, kaʻe ko he foʻi mata la kua feala ke mapunu ʻosi, mole feala ke toe ava mai, feafeaʻi ʻe tau fakahoko ki ai ʻe tau faitoʻo? Au fakatātā atu la hage la ko tou ʻohoana ʻe kolua mai, pea ko tou ʻohoana ʻae kivi. Pea ko koe pe leva ia ʻae ke haʻu fai te sio ʻa tou ʻohoana. ʻAe hage la ko tona mata mataʻu, pea ko tou mata mataʻu pe ʻae ka ke sio ʻi te ʻili. Ko taʻau pe sio ki te ʻili, mole ke toe tokaga mai koe kia maua. ʻE ke sio pe koe ki te ʻili, kaʻe au fakahoko pe au te faitoʻo ki tou ʻohoana. Pea ʻosi pea au ʻavage pe au te moʻi kaho ke ʻemosi pe tou ʻohoana, kaʻe ke sio maʻu pe koe ki te ʻili. ʻE kua ke fakakaukauʻi naʻa ʻe feala ʻi hina lakaga, moka ʻe kua vaivaiʻia leva ia te kakano, ke feala ke ke tuku ki hina tahi ia tau faitoʻo ʻaeni ko te kivi, tafito ia natou ko tau fanau? Io, malo Veronika, ko siʻi koga leva ʻaia, kua ʻi ai pe taku toe, kua au fanufanuʻi ki ai, he mole au hoko foaki feia ki haku toe. ʻE au ʻaumai te moʻi vai tapu, ko taku toe pe ʻe tahi kua au fanufanuʻi ki ai. Ka foki fā leva ʻe au tō mamaʻo atu, pe au ʻalu ki Hahake, pe ko Hihifo, pe ko he koga meʻa pe au ʻalu ki ai, kaʻe foki fā hina tahi kua haʻu ʻo kivi, pea ko koe pe leva ʻe ke haga ʻo fakahoko te koga ʻaia. Pea neʻe au hili pe toku nima ki tona nima, pea he fakatoʻo e au te moʻi kaho ki tona nima, pea au fanufanuʻi. ʻAliki, ko te faitoʻo ʻaeni ʻe fakamaʻuli ai te kaiga fulifuli ʻo te malama nei. Pea ka au tōtō mamaʻo leva kaʻe haʻu hina tahi, pea kua au foaki leva ki taku fanau ia te faitoʻo ke ina fai. Ko taku toe pea ʻe tahi kua ina fai te faitoʻo. Kaʻe ka haʻu la hina tahi ʻae kivi kaʻe au puli au pe ko taku toe, pea ʻe nofo pe heni ʻo fakalogo ki taku hoki tau mai. Koʻena pe Veronika hina ʻaku pe fakatalitali atu ki siʻi ʻuhiga siʻau fakalavelave fakamuli mai kia au ʻuhiga pe mo siʻi kiʻi faitoʻo. ʻE fakafetaʻi mo fakamalo atu Kilisitina ʻi te ʻaluʻaga foki ʻo tau vaevae mai ia te faitoʻo ʻaeni ʻa koulua tau matuʻa ko te kivi. Pea kia koutou ko te kaiga ʻe mamata mai te afiafi, koʻena ʻi te katoa atu ʻo te faitoʻo, mo kapau ʻe ʻi ai hina ʻou mata kua feala ke mapunusia, manatuʻi, ʻe feala pe tau kumi maʻuli mai ki Haʻatofo nei, kia Kilisitina Vaikuamoho, he ko ia ʻe ina fakahoko ia te faitoʻo ʻaeni ko te kivi. ʻE kua moli atu leva he ʻu ʻalofa kehe kia koutou ʻe mamata mai mai tuʻa puleʻaga ki te talanoa ʻi te afiafi ʻaeni. Petelo Tafilagi, kua fakaʻapaʻapa atu kia koe, malo siʻi kataki, pea malo pea mo siʻi hake mai foki. ʻEi foki, malo Malia Nive, tou maʻuli pe pea mo te kataki, pea mo te maʻu pe ia te ʻaho nei, feia pe ki tou tuʻuga ʻaeni gaue, ko tou gaue te fale ʻaeni ʻo tatou. Soane Paʻagalua, ʻe kua fakaʻapaʻapa atu kia koe, malo ia tau kataki, pea malo foki pea mo te lava mai ʻi te afiafi ʻaeni. ʻEi foki, malo Malia Nive, pea te maʻuli pe te pogipogi. Pea mo te tuʻulaki pe ʻo te gaue, feia pe ki te ʻu toga ʻaeni mo tou ki te hina gaue ʻa te fale talanoa ʻa tatou. Kia koutou neʻe hoki koutou maʻu ia te televisio, pe neʻe hoki koutou ʻavahi takotou televisio ʻi te afiafi ʻaeni, ʻe au tuʻa fakamanatu atu ko te felaveʻi ʻo te talanoa, pea mo te ʻu tuʻaga ʻaeni ʻe tou fakatahi pea mo naua ʻuhiga pea mo te kautahi ʻaeni ʻa natou, ko te Mataʻutu Lelei, ko naua foki ʻaeni ʻe na tuʻulaki. Petelo Tafilagi, ʻe fakaʻamu pe leva te loto ki te ʻavahi ʻo te felogoi ke ke fakahāhā mai pe, muʻa pe ke tuku mai pe he kiʻi fakamahino nounou pe ʻo ʻuhiga pea mo koe. Malo ia Nive. Kaʻe Nive, muʻa he fai atu he fakatalitali ki te koga ʻaia, ʻE au kole fakamolemole atu, tuku mai pē he kiʻi temi ke fai pē he fakaʻapaʻapa ki he potu fakaʻapaʻapa ʻaia ʻo te fenua ʻo tāua. ʻIo Lavelua, mālō te laumālie ʻo te ʻafio ʻi te ʻaho nei, pea mo te tātāʻia foki. Feiā pē ki tou potu Moseniolo, mālō tou maʻuli, mālō mo tau kātaki, pea mālō mo tau fai hūfaki. Feiā pē ki te potu ʻo te kōvanā, mālō kōvanā tau kātaki ʻi te ʻaho nei, mālō mo tou maʻuli, pea mālō mo te maʻu mālōlō. Malia Nive, ʻuhiga mo te fehuʻi, ko te fānau ʻaeni, neʻe tupu ia ʻi ʻAhoa. Pea kua maʻuli leva ʻi Matāʻutu, he kua ʻohoana ki Matāʻutu. Fai leva te fakalogo ke atu ʻi Matāʻutu ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei. ʻE feafeaʻi ia tou faʻahi ʻo koe Soane Paʻagalua, ʻe feala ke tuku mai pē he kiʻi fakamahino nounou pē ʻo ʻuhiga pea mo koe? Mālō ia Malia Nive. Ko au foki Malia Nive ko te fānau pē ʻa te Matāʻutu, neʻe tupu pē ʻi Matāʻutu. Pea maʻuli ai ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei. Soane Paʻagalua, ʻe mahino foki ko koulua ʻaeni ʻe lagiaki ʻi te kolo ʻaeni ko Matāʻutu. Pea ʻe mahino foki ko koe foki ʻe ke toe gāue foki ʻi te potu ʻaeni ʻo te lise. Fakamatala mai pe koteā ia te tupuʻaga ʻo tau tali ia te kavega ʻaia ko te lagiaki. Mālō Malia Nive. Kua au tali pē te ʻaluʻaga ʻo te kavega ʻaia ko te lagiaki, ko te tokoni gāue ki te potu ʻo Tuʻi Matāʻutu. Kua sioʻaga pē Malia Nive ki te ʻaluʻaga temi. Kua takataka foki ke mole ke he kau mātuʻa, ko te kau tagata falala ke ʻi te ʻapi. Kua nofoʻi fānau pē. Koia pē Malia Nive kua faʻifaʻitaki ai te ʻaluʻaga ʻo te koga ʻaeni. ʻE feafeaʻi ia tou faʻahi ʻo koe Petelo Tafilagi, koteā ia te tupuʻaga ʻo tau tali ke nofo ʻi te tuʻulaga ʻaeni ko te lagiaki ʻi te kolo hau? Mālō ia Malia Nive, ko te tuʻulaga ʻaia ko te lagiaki ko te tahi pē tuʻulaga fakalogo. Kaʻe ʻe kita ʻio pē kita ko te kita ʻuhiga fakalogo ai ki te tagata ʻe taki ʻi te kolo ʻaia ko Tuʻi Matāʻutu. Fai ai pē ia koga fuli ʻe manatu ki ai, fai pē ki tana hahaʻi ʻo tona kolo. Ko koulua foki Petelo Tafilagi ʻe koulua tuʻulaki ia te kautahi ʻaeni ʻa koutou ko te Matāʻutu Lelei. Fakamatala mai ki te kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi pe koteā ia te ʻu gāue ʻe tuʻulaki e te kautahi ʻaia. Mālō ia Nive. Ko te kautahi ʻaia Nive kua tuʻulaki e māua, feiā pē ki toʻu tuagaʻane fafine lagiaki, ʻo feiā pē ki te taki ʻa Tuʻi Matāʻutu ʻi tomatou ʻapi. Ko te kautahi ʻaia neʻe laga pē ia moʻo faʻu ʻo te kolo. ʻI he ʻu kiʻi gāue ʻe maʻu ke tokoni ki ai ʻuhiga mo te nofo fakapalokia. Koia lā ʻae neʻe faʻifaʻitaki ai te kautahi Nive, ʻe ke sio age pē ki te gāue kua laga. Ko te gāue neʻe laga ʻi te faigataʻa masiva, koia ʻae neʻe fakatuʻu ai e te kiʻi kautahi ke faʻifaʻitaki e te ʻu gāue fuli ʻo te ʻapi. ʻE kei koulua tupulaga ʻaupito Soane, ʻe feafeaʻi ia tokoulua faʻahi ʻo koulua, ʻe faigafua ia te agi ʻo te ʻu gāue kaʻe kei koulua nofoʻi fānau? Mālō ia Nive. Te kupu ʻae ko te faigafua Nive, te faigataʻa, ʻe hage pē ia te ʻu potuʻi gāue ʻaeni, ko te kita tauhi ki tokita kiʻi fāmili. ʻE mole foki ko he tokotahi pe ko he tokolua kita tokaga ki ai, ko te kolo kātoa. Pea ʻamanaki ʻe ʻi ai pē tona ʻu faigafua, pea ʻi ai pē mo tona ʻu faigataʻa ia. Kaʻe ʻi te lakaga ʻaeni kei maʻu pē kei mātupulaga, ʻe teitei hage pē foki kei kita mālohi, ʻe kei ʻi ai tona kiʻi faʻahiga faigafua pē. Neʻe lagaʻi ʻanafea, neʻe fakamoʻoni ʻanafea te kautahi ʻaeni ko te Matāʻutu Lelei, Petelo? Te kautahi Nive neʻe lagaʻi ʻi te 2016. Ko ai ʻae pelesitā ai, ko ai ʻae ia nātou ʻe kau ʻi te foʻi pilo ʻaia ʻo te kautahi ʻa koutou? Ko te foʻi pilo ʻaia Nive ko te ʻu fafine fuli pē, ko te ʻu tuagaʻane ʻaeni lagiaki mo māua, ʻe nātou takitaki ia te ʻaluʻaga ʻo te foʻi pilo ʻaia ʻo te matou kautahi. Koteā leva ia te ʻu gāue maʻuhiga ʻe kua fai e te kautahi ʻo koutou ʻae neʻe lagaʻi mai ʻi te 2016, Petelo Tafilagi? Nive, mole he fakamatala ia ki te gāue ʻaia neʻe kamata ake e te kautahi ʻaia. He ko ke ʻaluʻaga pē ʻo sio ki te fale fono ʻo Matāʻutu. kua haʻu pē ke ʻosi. Kaʻe ke ʻiloʻi fakapapau ko te gāue neʻe mole foki hona falā neʻe tānaki mo ʻona faʻu. Koia ʻaē Nive neʻe lagaʻi e te kautahi ʻi te 2016, mo faʻifaʻitaki te kamata te fakatafito ʻo te ʻapi ʻo Matāʻutu. Neʻe feafeaʻi ia te kamakamata mai ʻo te fakatafito ʻo tokotou fale fono, Soane Pagalua? Neʻe kamata mai Nive neʻe hagē pē foki neʻe felāveʻi mo te ʻu kiʻi faigataʻaʻia. Pea talu pē te lagaʻi e te kautahi ʻaenī ia te ʻu fafine ʻo Matāʻutu mo te ʻu fafine matuʻa ʻi te kiʻi kautahi. Pea haʻele mai ai mo tanatou tuʻulaki ia te kumi foki ʻo he kiʻi foʻi vaega falā ke fai ia ki te gāue. Pea kua fakahaohao lā ia Malia Nive kua fīmālie pē ia. Ka na ʻola ia te puleʻaki ʻaenī neʻe nātou fai, ʻe kei ʻaoga pē ki te fale fakatahi ʻo te ʻapi ʻo Matāʻutu. Kua hoki tuʻu foki lā ko te ʻapi. ʻAē neʻe ke sio pē ʻi te ʻaho neʻe mole foki ko he fale fono fakakilisitiano ia. Neʻe ko te kiʻi fale pē mo fai palalau, hagē he fale tauasu. Kaʻe kua fiafia pē te loto ʻi te temi ʻaenī he kua lavalava ia te fakakaukau ʻa te ʻu fafine mo te hahaʻi fafine Matāʻutu mo ʻanatou fafine matuʻa, te ʻu lagiaki. Petelo, ki te kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna ʻaē mamata mai mai tuʻa puleʻaga, ʻaē heʻeki aʻu mai ki ʻUvea nei, heʻeki nātou mai sisio ki te kakava ʻaē ʻa koutou. Koteā te ʻu puleʻaki ʻaē neʻe kotou fai mo lagaʻaki ia te fale fono Matāʻutu? Mālō Nive, ko te ʻuluaki puleʻaki pē ʻaenī neʻe faʻifaʻitaki e te kautahi ʻaenī, ko te lagaʻi ia te kiʻi gaoʻi. Mahino pē kia koe ko te kiʻi gaoʻi ko te piniko. ʻAenī lā neʻe faʻifaʻitaki e te kautahi ʻo lagaʻi ake ia te gāue, ko te kiʻi piniko gaoʻi. ʻE feafeaʻi, ʻe feala ke tau ia te kiʻi kautahi ʻa koutou pea mo he ʻu faigataʻaʻia ʻi te faʻifaʻitaki ʻo te gaoʻi? Nive, ko koga fuli ia mole au ui au ia he koga ʻe faʻu pē ia ʻi te lelei mo te tokalelei. Koga fuli ia ʻe faʻu pē ia ʻi te mamahi pea mo te kinakina, pea ʻi ai leva te kiʻi temi kua lelei ai. ʻO hagē lā ko te ʻu gāue ʻaenī neʻe lagaʻi e te kautahi, neʻe kamata pē ʻi te mamahi, kinakina, faigataʻaʻia, pea ʻi ai leva te kiʻi temi kua lelei ai, ʻaenī kua ke sio ki ai te lelei leva ia te ʻu gāue kua fai. Neʻe hā mai Petelo ʻi tuagaʻane ʻaenī ko Soane, ko te fale fono ʻaenī ʻo Matāʻutu kua lau pē ke ʻosi ia tona fakaʻaluʻalu. ʻE feala lā ke ke tuku mai Petelo pe neʻe ʻi ai hakotou tahi ʻu tokoni, ʻi ai hakotou tahi ʻu gāue neʻe kotou fai atu ki tuʻa atu ʻi tokotou ʻuhiga ʻa tokotou kautahi? Mālō ia Nive. Ko te koga ia ʻaia, neʻe fai pē te kiʻi tokoni ia ʻi taku mahino atu e te ʻu finemātuʻa ʻaia neʻe nātou faʻifaʻitaki tamatou gaoʻi, feiā ʻi te kautahi, ki te fale tiasolo ʻo tātou ʻo Hake, neʻe fai ki ai te kiʻi tokoni. ʻE faigafua Soane ia te lagiaki ki he kolo ʻe kaugamālie feiā, hagē lā ko te kolo ʻo koulua? Malia Nive, ʻi te ʻaluʻaga ʻo te fehuʻi ʻaenī, ʻe au tali atu pē ki ai, ʻe mole faigafua ia. ʻE ʻi ai pē te ʻu koga ʻe faigafua, kaʻe ki te taʻi kolo kaugamālie ʻaenī, ʻe faigataʻa ia te ʻopoʻopo ʻo te hahaʻi. Pea ʻe tatau fuli pē te kolo fuli ia, Malia Nive. Kaʻe kua faʻifaʻitaki age pē māua ʻi te lakaga ʻaenī, he kua tuku mai kia māua ʻi te ʻaluʻaga ʻo te falala ʻa Tuʻi Matāʻutu, ʻo fai ake tamā tokoni kia ia, kaʻe lelei pē he ʻe ʻi ai pē te ʻu ʻulumatuʻa mo te ʻu finemātuʻa ʻe tokoni mai pē ki te ʻopoʻopo ʻo te hahaʻi. ʻI te laga lā ʻaenī ʻo te fale fono ʻaenī ʻo Matāʻutu, Petelo Tafilagi, ʻi te kautahi ʻaenī ʻa koutou ko te Matāʻutu Lelei, neʻe taʻu fia te faʻifaʻitaki e koutou ia te ʻu gāue? Ko te ʻalu leva ʻaenī Nive ʻo tona taʻu lua, te faʻifaʻitaki leva te kiʻi gāue ʻaenī ʻa te ʻu finemātuʻa. ʻE feala ke ke fakahāhā mai pe ʻe fia ia tona laulahi, ia tona loa ʻo te fale fono ʻaenā ʻo Matāʻutu? Tona loa Nive ʻe nofo ai nei te ʻapi ʻo Matāʻutu ko te meta 40. Ko tona laulahi meta 19. Te lahi ʻaia ʻo te ʻapi ʻo Matāʻutu, Malia Nive. ʻE ʻi ai hakotou tahi ʻu fakatuʻutuʻu kehe age ʻi tokotou association, ʻi tokotou kautahi ʻa koutou ki te kahaʻu ʻaenī ʻo takotou, te kahaʻu foki ʻo te kautahi? Tāfito lā pea mo te fale fono ʻaenī ʻo Matāʻutu. Malia Nive, ia te koga ia ʻaia, ʻe tapuke ia te ʻu koga ia ki te kahaʻu ʻo te fale fono Matāʻutu. Kaʻe kei talagaʻi Nive. He kei mo tona nofo pe nei ʻi te fakamomole ʻo te ʻapi, tona fakamatapā, kaʻe ki tona hoko atu, kei felogoi pe ia te kautahi ki tona hoko atu ʻo Nive. Hage la ko te ʻaho nei ʻaeni ʻe tou felogoi ai Soane Paʻagalua, kua feala ke tou ui pe neʻe maʻu ia te fia mo fai ʻaki foki ia te fale fono fakakolo ʻaeni ʻo Mataʻutu, Taufala. Talu mai te kamata te gaue, ko tona taʻu lua leva la ʻaeni ʻe fakaʻalu ʻaeni. ʻI taku mahino atu ki te foʻi pilo mo tana kau gaue ʻe natou tanaki ia te kauga ʻaia, kua fakalaka ia ʻi te 40 miliō. Ko te lahi ʻaia te taufala te meʻa gaue kua puli ki te fale fono. Petelo Tafilagi, ʻi te ʻu vaha ʻaeni kua hili neʻe hā foki ʻi te televisio neʻe fakalaka ia te tulisi heni. Pea neʻe toe fakamatala ai foki e kotou teuteu ia koutou ia te fale fono ki te tulisi ʻi te ʻu taʻu ʻaeni, ʻi te ʻu mahina ʻaeni ka hoko mai. Malo ia Malia Nive, ki te fehuʻi ʻaia ʻo ʻuhiga mo te tulisi, ʻe kua mahino fuli pe ki te kau taki ʻa te fenua ʻa taua, te palalau ki te tulisi. Pea ko te koga la ʻaia Malia Nive, ʻe ʻekenaki e Tuʻi Mataʻutu mo tana hahaʻi, te ʻaluʻaga ʻo te tau mai ʻo te vaka ʻaia, ke fai hona fakatalitali pe ʻi te ʻapi ʻo matou. Io. Neʻe au sio foki neʻe toe tanu foki pea mo te matafaga ʻaena ʻi Mataʻutu. Ko te ʻu gaue ʻaia neʻe tuʻulaki e te kautahi pe ko te kolo pe? Ko te koga ʻaia Nive neʻe tuʻulaki fulifuli pe ia e matou. E te pule kolo mo te kautahi, ʻo feia pe ki te ʻu matuʻa mo te ʻu finematuʻa fuli. Neʻe ko natou fuli pe neʻe natou tuʻulaki e te fakaʻamu mo te kolekole kia natou ʻae tonu ke natou faʻifaʻitaki e te gaue. Koia la Nive kua ke sio ki ai kua fakahoko te ʻaluʻaga te tanu ʻo te kiʻi muʻa matafenua ʻaia ʻa matou. ʻE feafeaʻi Soane ia tou ia faʻahi ʻo koe, heʻe ke toe gaue papalagi foki, pea ke toe lagiaki ʻi te kolo ʻaeni ko Mataʻutu, ʻe faigafua pe ia tau fekaihaʻaʻaki tou temi ki te fakahoko ʻo tau ʻu gaue? ʻI te koga ʻaia Nive, kua fai pe tou kiʻi felofelogoi mo tou fafine ʻe fakalogo ki ai ʻi te potuʻi gaue ʻaia. Kolekole pe ki te temi gaue ke fetoʻaki ʻoku kiʻi hola, kaʻe au ʻava mai te ʻaho katoa ʻo ʻaluʻaga pe ʻo tokoni age ki te tehina ʻaeni. ʻE kaugamalie Petelo Tafilagi ia te hahaʻi tagata ʻae ʻe olo atu ʻo tokoni atu kia koe ki te ʻu gaue ʻae kotou fai ʻi te ʻaho fuli? Nive, ko te koga ʻaia ʻe tatau fuli pe te kolo ia ki te ʻu gaue feia ʻo totatou ʻapi. ʻE mahino kia koe ko te ʻapi ʻo matou kua lahi pe te gaue papalagi. Pea ko te ʻu fanau kei ako, pea ko te ʻu temi ʻaia ʻe feala pe ke hoki ʻava mai ia natou, te ʻu fanau, pea olo age ia tokoni ki te gaue. ʻAe ki te ui ia ʻe lavaki pe mole tahi kailoa Nive. Ni pe te kolo ia Mataʻutu ʻe maʻopoʻopo pe ia ʻo fai te gaue ʻa te ʻapi. Hage la ko tokotou kautahi ʻo koutou Petelo, Mataʻutu Lelei, ʻe hage takotou kautahi e koutou ko te ʻu kautahi ala, ʻo hage fuli e foʻi pilo pea gaue ia he ʻu pilo paʻaga pea mo natou ʻe lau foki e sikalaipe, ʻi he ʻu koga feia ke kotou totogi kehe e koutou, pe kailoa? Malia Nive, te koga ʻaia mole heʻeki faʻifaʻitaki tamatou kautahi. Kei tuʻu tahi pe te fakakaukau ke lava te ʻapi ʻo Mataʻutu. ʻE feafeaʻi Soane ia tau ia taʻofi ki te palalau ʻae ui feia, ko te agaʻifenua, ʻe tupu la te mole hoho ki muʻa totatou telituale he ko te agaʻifenua, ko tau taʻofi ki ai? Taku ia taʻofi Nive ki te palalau ʻaena ʻe mole moʻoni. Ko te agaʻifenua ʻaia ʻe mole hona ia piki mai ki te maʻuli ʻo te ʻaho fuli. Te agaʻifenua ʻaia ʻe fakalogo pe ia ki te tagata, ki tana fakafimalie pea mo tana fakamamahi. He ko te agaʻifenua, ko tatatou ʻaia ʻu koloa fakafenua. Pea ʻe maʻua ke tou pukepuke ia te agaʻifenua. Kaʻe ki te ui ke mole haʻele ki muʻa ia te maʻuli ʻo tatou ʻaeni ʻUvea nei, ko te tagata pe ʻae ko ʻelo. Mole na fakakaukauʻi pea mo faigaʻi ia te maʻuli ʻo tatou ke hoho ki muʻa. Koia pe ʻae ʻe ui ai au, mole he piki ia te agaʻifenua ki te maʻuli ʻo tatou. ʻE feafeaʻi tou ia taʻofi ia koe Petelo Tafilagi ki te koga ʻaia? ʻE hage pe Malia Nive ko te koga ʻaeni kua tuku atu e te tehina ʻaeni. Ko te agaʻifenua ia neʻe tou tutupu ake tatou kua fualoa tona ia faʻu. Pea ko te ʻu koloa ia ʻae tou fakaʻamu foki tatou ke laga ake te ekonomika. ʻE mole feala ia ki te agaʻifenua ke na haga ʻo tuʻusi, pe na haga taofi. Ko te tagata pe ʻae tonu ke na vaevae ʻi te ʻekonomika ke ʻalu ki muʻa, kaʻe ki te agaʻifenua tou haga noa tatou ki ai, ko te koga ʻaeni ʻe tutupu ke tatou kua ʻosi fakatuʻu ia te tatou ʻu kui. Hage la ko koe Petelo, tagata ʻo te temi, ko te ā hau faʻahiga faʻifaʻitaki ʻe feala ke ke foaki ki tau kiʻi fanau ʻo ʻuhiga la pea mo te agaʻifenua ke mamana tuʻumaʻu ki ai ke na taofi? Malo ia Malia Nive. Ko te ʻuluaki agaʻifenua pe ia ʻe au foaki ki taku ʻu tamaliki, ko te maʻuli fakaʻapaʻapa. Ko te ʻuluaki agaʻifenua pe ʻaia. Pe ko he fanau, pe ko he matuʻa, pe ko he maʻimoa, kaʻe tonu ke ke foaki ki ai te ʻuluaki agaʻifenua ʻo tou fenua ʻaia. ʻAlofa ki ai, pea ke fakamalo ki ai. Ko te ʻuluaki aga pe ʻaia Nive ʻe au ako ki ʻaku tamaliki, ko te aga ʻo tou fenua. Kaʻe ki ʻona ogaoga mai muli, ʻa natou pe tona fakasiosio hage ko te koga ʻaeni ʻe tou lau tatou, kua haga te agaʻifenua ia ʻo motuhi ia te maʻuli fakaʻekonomika, kailoa. Ka na fai pe tana agaʻifenua ʻaki pe tona loto lelei, mole he meʻa ʻe kovi ʻi te maʻuli ʻa tona ʻapi mo tona kiʻi loto fale. ʻE feafeaʻi tau ia taʻofi ia koe Soane Paʻagalua ki te koga ʻaeni? Koga ʻaeni Nive. Hage pe ko te koga ʻaeni kua palo atu ki ai ia te tehina ʻaeni. Ki taku ia taʻofi ki te fakahinohino ʻa te ʻu fanau ke fia fai ki te agaʻifenua. Te tatou ia ʻe tou tutupu ake tatou kua pipiki pe te agaʻifenua ia tatou. Malia Nive. Pea te ʻu fanau ia te muli ia te ʻu koga ʻae tou fai. Ko te ʻu meʻa ʻe sio ki ai ʻi te ʻaho fuli, ʻi te maʻuli ʻa te loto fale, feia pe ki te maʻuli ʻo te kolo, te maʻuli fakafenua. Kaʻe ko te ʻuluaki koga tafito, hage ko te ʻu koga neʻe ako mai tou ʻu kui mo tou matuʻa, ia te aga fakaʻapaʻapa, fakaʻapaʻapa ki ʻae, ʻofa ki ʻae. Pea ke ke ʻuluaki poto pe mo foki te fakaʻuvea. Ko te ʻuluaki koga pe ʻaia. He lahi nei te ʻu fanau ʻe maʻuli ʻUvea nei, ʻi te ʻalu ʻo te temi, ko ia ʻi he kiʻi fanau kua fakafalani pe ia. Mole pe la kei popoto ia te fakaʻuvea. Ko ia la ʻo ui au maʻaku. ʻA kita pe ia te vavae ʻa takita agaʻifenua ki takita ʻu fanau. ʻAki te ʻu koga ʻaeni ako mai takita ʻu matuʻa mo takita ʻu kui. Soane Paʻagalua, ke nofo foki ʻi te ʻeke gaue foki ia koe pea mo te ʻu ʻi te lise, ko te lise foki ʻae ʻe akoʻi ia te ʻu fanau, ko te kahaʻu ʻaia ʻo ʻUvea pea mo Futuna. Kotea ia tau sio ʻa koe pea mo tau taʻofi ki te ʻalu ʻa te ʻu fanau ʻaia ke maʻuli mo ia ʻi te ʻaho fuli ʻo ako ki tuʻa puleʻaga pea foki mai mole hanatou gaue? Koga leva ʻaia Nive, ko he koga foki ia kua fualoa ʻaupito ia te ʻaluʻaga ʻa tatou palalauʻi, palalauʻi tuʻumaʻu pe la ʻi te fale ʻaeni, e te kautaki, feia pe ki te hahaʻi ʻe ʻomai ʻo fakalaka heni. Pea ko te koga ia ʻaia Nive, ʻe tonu foki ke fai ki ai he fakasiosio ʻa te hahaʻi ʻaeni ʻe taki, tafito te hahaʻi ʻe taki te lakaga ʻaeni, mo te ʻu fanau ʻe kua ʻi ai tanatou ʻu malama feʻauga, fakalaka atu ia ki ʻaluga. Ke fakasiosio foki la he faʻahiga puleʻaki, ke taʻofi siʻatatou ʻu fanau mo te olo maʻuli fakaʻofaʻofa. ʻI ai pe ʻi he fanau ʻe tau faigamalie ʻi tuʻa puleʻaga, pea leva ʻi he fanau ʻe maʻuli fakaʻofaʻofa ia mo te tou sio tatou ki. ʻE feafeaʻi tau ia maʻu ʻa koe Petelo Tafilagi ki te koga ʻaeni, ke ʻave tatatou ʻu fanau ki tuʻa puleʻaga ke olo ako pea ʻomai mole maʻu hanatou gaue ʻi ʻUvea nei? Te koga ʻaia Nive, ʻe hage pe ko te koga kua toka atu e Soane, mole ko he koga ʻaeni ʻe hoki palalauʻi pe ʻi te ʻaho nei. Kaʻe kia au ia ʻe au fakaʻamu au ki te kautaki ia ʻo te temi nei, ke natou sio atu natou ki te koga ʻaia. Kapau neʻe tōtō ia e ʻonatou taʻokete ʻae, tuʻatuʻaga ʻae neʻe mumuʻa atu e natou, kaʻe mahalo kua lagi kehe age tanatou ʻu fakakaukau ʻi te ʻaho nei, mo loloto age te ʻaluʻaga ʻa tanatou sio ki te kahaʻu ʻo tatatou ʻu fanau. ʻA natou tona hoko atu, ʻa natou tona faʻufaʻu, ʻa natou te faʻu he koga ki te kahaʻu ʻo tatatou ʻu fanau. ʻE feia taku sio Nive. Kotea ia tau maʻu ʻa koe Petelo Tafilagi, ʻo ʻuhiga pea mo te, he kua houhou foki te temi, kua lahi te feʻaveʻaki ʻo te ʻu manatu ʻo ʻuhiga la pea mo te ʻu koloa ʻa tatou ʻi te lalotai, ʻe lau foki ke hage foki ke hakili ake, ke maʻu ai foki he ʻu gaue ia ʻa tatou ia ʻu fanau ʻa tatou ki te kahaʻu, ta koa foki ko te ʻaulo ʻe maʻu ai. Kotea tau taʻofi ia koe ki te koga ʻaia, ʻe ke loto ke fai ia te koga ʻaia pe kailoa? Malia Nive, te tuku manatu atu pe ia ʻaku ki te koga ʻae kua ke fehuʻi mai. ʻUhiga mo te ʻu koloa ʻaia kua maʻu ia tatatou telituale. ʻE au ʻamanaki au Malia Nive ʻi te temi ʻaenī ke fai pē he ʻu fakakaukau e te kau taki ʻo fakamoʻoni ʻe ʻi ai te ʻu koloa ʻa tatatou Lalotai. Kae teʻu ia ke tou toʻo ake ʻi te lakaga ʻaenī ʻo fakasiosio, kailoa. Mole au tui au ki ai pea mole heʻeki au fakaʻamu au ki ai. ʻE tonu pē ke tou hūfakiʻi tātou tatatou ʻu fānau, moʻi age kia nātou ʻe ʻi ai te ʻu koloa koʻe tuku hē. Kae kua nātou faifai atu ʻi tonatou temi mo ʻonatou ʻatamai, kua nātou lavaʻi, pea hoki nātou faʻifaʻitaki. Kae ki te temi ʻaenī Nive, ke au maʻuli au ʻanai ki toku mate, mole heʻeki au fakaʻamu au ke tou fāfā ki te ʻu kiʻi ʻauloa ʻaia kua faʻu e te ʻAtua ʻo tuku ʻi lalo. ʻE feafeaʻi ia taʻau ia, toʻo ia potu ʻo koe Soane Paʻagalua ki te koga ʻaenī? Ko te koga ʻaenī Nive ko ke fakalavelave mai, taku ia sio ʻaʻaku tokotahi ki te ʻaluʻaga ʻa te ʻu koloa foki la ʻaia. Ko ia foki la ʻaia neʻe ke fehuʻi mai ʻanai, pe feafeaʻi ia te maʻuli ʻa te ʻu fānau ʻaia kua olo feia ki tuʻa puleʻaga. Ko te temi foki la ʻaenī kua tonu pē ke fai he fakasiosio ia te kau taki, ke faʻahiga fekumi, ke ʻave foki hatatou ʻu fānau ke olo ako, ke ʻōmai kua popoto, kua ʻi ai he faʻahiga puleʻaki kua tonu ke fakasiosio ia te ʻu koga la ʻaia, pe tonu ke toʻo mai ki ʻaluga, pe mole tonu ke toʻo. Kae kehe kua ʻi ai hatatou ʻu fānau, ke maʻu foki hanatou gāue, ke nātou vakaʻi ia te koga ʻaia, pe ko he meʻa ʻe tonu ke toʻo mai. Tou mulimuli pē foki ki te hahaʻi ʻe popoto ʻe nātou sivi. Naʻa ko he ʻu koga ʻe mole tonu ke toʻo mai ki ʻaluga, kae naʻa foki fā kua ʻi ai pē hono nuʻa kovi ki te ʻaluʻaga ʻa totatou ʻu kiʻi motu. Petelo Tafilagi, ʻi te ʻu vāhaʻa ʻaenī kua hili neʻe hā foki ʻi te televisio, takoa ko Matāʻutu, ʻe kua maʻu lahi ai ia te mahaki ʻaenī ko te dengue. Neʻe tou sio foki la ʻi te televisio neʻe fai foki te ʻu pāki ʻo ke hā ʻi tou ʻuhiga lagiaki foki ke ʻalu ʻo agi foki pea mo fakagaugau foki te hahaʻi. Fakamatala mai Petelo Tafilagi pe koteā tau taʻofi ki ai, logo foki la te katakata ia Soane Paʻagalua. Koga ʻaia Nive, mole foki he fakafehia ki ai, he ko siʻi mahaki ia pea kua fai pē ʻUvea nei pea mo Futuna. Pea ko te koga ʻaia kua hoko pē ia tomatou ʻapi, ʻo mahalo kua tonu pē foki ke ʻaluʻaga fakaʻalaʻala ʻi te hahaʻi ʻaē momoe. ʻE mo tou ʻi tātou ko he mahaki. Kae ko te ʻAtua foki ʻe poto. Kae ake moe ʻuʻusi muʻa foki ke ala ʻo ʻalu ki sia, pea haʻu fakakaukau ʻi te hoko atu ʻo tona maʻuli, toʻo he faʻahiga meʻa pē hohaki ai. ʻO mahalo ko ia pē ʻaia Nive. Ko ia ʻe kata ai Soane. Ko te mahaki ia, ʻe mole ko he mahaki au, ʻe mole ko he mahaki. Ko te fakaʻalaʻala pē ʻa te hahaʻi ke ʻalaʻala ki ʻoluga. ʻE feafeaʻi Petelo Tafilagi ia te kautahi ʻaenī ʻo koutou ko te Matāʻutu Lelei, ʻe ʻi ai hakotou ʻu fakatuʻutuʻu, hakotou ʻu puleʻaki ʻe feala ke koutou foaki ki te ʻu fānau ʻaē ʻo Matāʻutu ki te taʻofi ʻo te agaʻifenua? Hagē lā ko hakotou ʻu faikava, hakotou ʻu koga fēia. Mālō Malia Nive. Ko te koga ia ʻaia kua lolotoga pē te ʻu fānau. ʻE ʻi ai te ʻu kiʻi ako meʻa ʻa nātou, te ʻu kiʻi gāue ʻa nātou, ʻe mākau pē ʻo mulimuli ia te ʻu kiʻi koga ʻaia. ʻE fiafia pē te loto, he ko ʻe hoha foki ia nātou ki te ʻu kiʻi koga ʻaia, te faikava, ʻe fai pē te tahi ʻu kiʻi afiafi. Kae mole fai taputu ko te heʻe foki te ʻu fānau ʻe ako. ʻE maʻu ke tuku nātou ki te ako. Pea mo te ʻu kiʻi gāue fakaʻuvea kua nātou kamakamata ai nei. Io. Koteā te ʻu kiʻi gāue fakaʻuvea ʻaia Petelo Tafilagi? Kua tuku age ia te kiʻi koga kele ʻo nātou, ke olo tō ai he fuʻu manioka, fuʻu fusi, ʻo toe kau ai mo te kiʻi koga ʻaenī ʻe ke logo pē kua fai ko te mio te ʻoloto, tō te kiʻi fuʻu salata, te ʻu kiʻi koga gāue fēia pē. Nive kua faʻifaʻitaki e te ʻu fānau. Kua tuku age tanatou kiʻi moʻi kele ke olo faʻifaʻitaki ai. ʻE ke sio Soane Paʻagalua ʻe fia fai e te ʻu fānau ʻe mamana ia nātou ki te ʻu koga ʻaenī kua fakahā mai e Petelo Tafilagi ʻi tokotou kolo, ʻe fia fai ia nātou ki te tō salata mo te tō manioka? Siʻi ʻu fānau ʻa tātou Nive, ʻe fia fai pē nātou ki te ʻu gāue fuli mo ka ʻe olo age foki ia mātou ʻaenī lalahi ʻo mulimuli pea mo sioʻi foki ia te ʻaluʻaga tokoni kia nātou. Kae ki te maʻuli foki ʻa te temi ʻaenī Nive, sio pē koe ki te ʻu fānau. Kua lahi pē tanatou puke telefoni. Kua sioʻi te ʻu koga ʻa te temi. Kae kua takataka ia ke galo te fuʻu fusi ia mo te fuʻu manioka. Nive he kua mulimuli pē te ʻu fānau ki te ʻalu ʻo te temi. Koʻenī foki lā Petelo, kua tou aʻu mai leva ʻi te koga ʻaenī kua palalau mai ki ai ia Soane Paʻagalua ki te pukepuke telefoni, ko tona ʻuhiga ko te kapa Tuʻi Samoa. Koteā takolua taʻofi ʻa koulua ki te laini neti haʻele vave, ʻe koulua fakafuafua ʻe ʻaoga kia tātou? Malia Nive, ʻe hage pe ko koga fuli. Pea ʻi ai te taʻaga lea neʻe tou tupu ake tatou neʻe fai e te ʻu matuʻa ʻa tatou, ʻu puli atu. Ko koga fuli ʻe lelei ʻo te malama ʻaeni. Pea ka ke fakaʻaogaʻi lelei pe koe, pea lelei pe ia. Pea ka ke fakaʻaogaʻi kovi, pea feala pe ke tō kovi kia koe. Ko ʻena la taku tala atu Nive ʻo ʻuhiga mo te kapa ʻaeni kua haʻu kia tatou, ʻe lelei ia. Pea tonu ke tou fakaʻaogaʻi lelei. Kae ʻaua leva naʻa tou haga ʻo fakaʻaogaʻi kovi. He ko meʻa fuli neʻe faʻu e te ʻAtua, ʻe lelei fuli pe ia. Ko tona pe tagata ke lelei tuʻumaʻu ki ai. Kotea tau ia manatu ʻa koe Soane Pagalua ki te kapa Tuʻi Samoa ʻa tatou, te kiʻi neti Hale Pave? Te ʻu koga foki ia neʻe faʻu ia Nive e te kau poto he ʻaoga foki ia ki te maʻuli, maʻuli ʻo te tagata ʻi te ʻaho fuli. Kae ki te maʻuli ʻa totatou fenua Nive, taku taʻofi tokotahi, neʻe heʻeki ʻaoga te kapa ke ʻaumai ki ʻUvea nei. Ke sio pe ki te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli, ko te toe maumau foki ʻe ina fai ki te maʻuli fakafenua ʻa tatou, ki te maumau ʻa totatou ʻu fanau, kae mole foki ko he meʻa neʻe fekauʻi. Kae ko te loto faʻitaliha pe foki ʻa te tagata, ʻaeni kua tou sio pe te maʻuli ʻa totatou ʻu tamaliki ʻi te meʻa nei. Kua takataka foki ia ke pipiki pe te telefoni ia te nima, kua pau ia te koga ke fai he gaue, kae ʻe muʻamuʻa te meʻa ia ʻe ina puke. Kua fakamulimuli nei, kua fakalalahi tana fakalogo ki te telefoni, tana fakalogo ki te ʻu matuʻa. Naʻa pe Nive taku faʻahiga tali atu ki te koga ʻaeni, neʻe heʻeki tonu pe la ia ke ʻaumai. Kae ko te ʻu koga foki ia ʻe ʻaoga ia ki te ʻu sosiete, ki te laga ʻo te maʻuli. Naʻa pe taku taʻofi Nive. Petelo Tafilagi, ʻi tatatou nofo ʻa tatou fakafenua mole kei pulipuli ki he tahi ʻi te malama nei. Kua mahino pe ia ko te nofo ʻUvea nei ʻe nofo vaelua. ʻE feala la ke ke tuku mai ia tau ia manatu ʻa koe pea mo tau ia fakakaukau ʻa koe ki te nofo ʻaeni ʻa tatou, ʻe tou laka ai ki muʻa pe ʻe tou hola muli ai tatou ʻi te koga ʻaeni? Malo ia Malia Nive. ʻUhiga mo te fehuʻi ʻaeni kua ke fai mai mo te nofo ia tatou, ʻe hage pe ko te koga kua ke tuku mai, ʻe mole pulipuli ai ki he tahi te maʻuli ʻaeni kua tou fai ai. Pea ʻe Malia Nive, ʻe ʻi ai te kau taki ʻi totatou ʻapi, te fenua ʻa tatou, ʻe natou maʻu pe ʻanai natou he fakakaukau ke faʻu ake te hoho ʻo te maʻuli ki muʻa. Kae mole tou fakahaga tatou Nive ki ai, he neʻe ko te maʻuli ʻaeni mole tou faʻu, ʻa te ʻAtua neʻe ina faʻu. Pea ka kua finagalo ia ke vaelua feia totatou ʻapi, ʻaia pe ʻanai ia tona haga toe fakapipiki ke tahi ia he ʻaho. Pea ʻe fakaʻamu fuli pe te ʻaluʻaga ʻo te fakakaukau ʻo te tagata fuli, hage ko tatou ʻaeni, he neʻe mole tou tupu ake tatou ia he koga feia, kae tou fakaʻamu nei ke hoho te maʻuli ki muʻa ʻe tahi. Mole tou fakaʻamu ke ʻi ai hona fetotoʻaki. ʻOi la Malia Nive, ki taku pe sio atu, ʻe ʻi ai te kau taki ʻa totatou ʻapi. ʻE natou fai ia te koga ʻaia ki te fakahoho ʻo totatou maʻuli ki muʻa. ʻE feafeaʻi tau ia taʻofi ʻa koe Soane Pagalua, ʻi tau sio foki ʻe lahi natou ʻe fakalaka ʻi heni, ʻe natou lau kua palalisia, teitei palalisia totatou maʻuli ʻo tatou ʻi ʻUvea nei, ʻuhi pe ko tatatou nofo vaelua feia. Kotea tau taʻofi ʻa koe ki ai Soane Pagalua? ʻE koga ia ʻe mole au tui au ki ai, Malia Nive. ʻUhi ʻe palalisia te maʻuli ko te koga ʻaeni kua hoko. Maʻuli ʻaeni ʻe tou maʻuli ai, ʻe talu ʻae mai te 2005, neʻe kamata mai ai, haʻu ai. ʻO aʻu mai ki te ʻu koga la ʻaeni kua tou felaveʻi mai ia te 2016. ʻO aʻu mai ki te temi ʻaeni, ko ʻeni pe tatou ia kei maʻuli lelei pe ia Nive. Mole au sio atu ke he ui ke he palalisia, pe ui ki te nofo ʻaeni ʻa tatou mole kei pulipuli ai ki he tahi tatatou maʻuli. Kae kia au ia, mole feala ia ke na maʻuli ʻo taʻofi te hoho ʻo te maʻuli ki muʻa. Ko ʻeni ia te hahaʻi foki ia ʻe fakamoʻoni ia te puleʻaga, ia te ʻu ʻaliki ʻaia. Ko natou foki ʻaeni ʻe natou faʻu totatou maʻuli. Pea ko ʻeni ia te hahaʻi ʻaeni mole fakamoʻoni. Koe pe, ka neʻe au sio atu la ʻe tou felaveʻi te ala ʻo ke, ʻe ʻuhiga ʻe palalisia te maʻuli ʻa tatou. Kae ko ʻeni foki tatou ʻe tou felaveʻi pe tatou Nive, mālō tou maʻuli, fai palalau lelei pe tatou, mole ʻuhiga ʻe ʻi ai he meʻa kovi. He ko ʻeni pe tatou ʻe tou maʻuli fimalie pe tatou, feʻofaʻofani. Ko te maʻuli ʻae ʻe ui ʻe palalisia totatou maʻuli, ka neʻe ko tou tau la, ʻe au tui ki ai. Kae heʻeki tou tau tatou Nive, ke tou felaveʻi pe nei tatou ʻi te fakaʻapaʻapa te maʻuli ʻo totatou fenua ʻaia. ʻE feafeaʻi ia tou faʻahi ʻo koe Petelo Tafilagi ʻi tou ʻuhiga lagiaki Ko ʻi ai hau fakasiosio ʻa koe heʻe ke lagi ake foki ki te kolo hau. Ko ʻi ai hau kiʻi manatu pe, pe ko hau fakasiosio, pe ʻe feafeaʻi ʻanai he fakatahi ʻo te kolo ʻae ke lagi ake ai? Mālō ia Nive. Ko te koga ia ʻaia ʻuhiga mo te ʻapi ʻa mātou heʻe kita lagi ake ai. Kua lolotoga pe te fai ʻa te koga ʻaia. Kia au tokotahi ia, ko taku pe fakamālō ki toku kiʻi tehina ʻae mamahi kia au. Au mahalo ko te koga ʻaia ʻe maʻuhiga kia au, pea mo ia ʻae ʻita mai kia au, pe ko toku kiʻi tokolua ʻaia. ʻE felāveʻi pe he faʻahi pea au loa fakamālō ki ai. Au mahalo ko te foʻofoʻo pe ʻaia, ʻe taku fakaʻamu pe ʻaia. Au mahalo ko te fakatahi pe ʻaia ʻa māua, tuku tana ʻita, ʻe haʻu pe ke mā felogoʻi tuʻumaʻu. ʻE feia la Nive te ʻaluʻaga ia te maʻuli ʻoʻoku ʻi te kolo ʻo mātou. Ko ʻena foki neʻe hā mai ia koulua ʻanai, Soane Pagalua, ko te teuteu ʻaeni ʻo te fale fono ʻaeni ʻo tātou ʻi Matāʻutu ʻae lahi tokotahi ʻi ʻUvea nei, ko te teuteu leva ia ki te haʻu ʻa te tulisi ʻi te ʻu māhina ʻaeni ka tuʻu mai. ʻE fakahū anai koutou ni ʻu fānau ke hū ʻo gāue, ʻe feafeaʻi takotou fakatuʻutuʻu ki te koga ʻaia? Te koga leva ʻaia Nive, neʻe ko te fakaʻamu atu ia mo tātou, neʻe ko tana ʻe kole mātou ʻaeni ko te ʻu lagiaki ki te kōvana pea mo te potu ʻo te puleʻaga ʻo te telituale, ke fakaafeʻi age ia te tulisi ʻi te matou fale fono. Koia la ʻae ke sio ai Nive kua fai ia te ʻu gāue ʻo tanu ia te matāfaga. Ko te teuteu la ʻaia ki te haʻu ʻo te tulisi. Ke mahino kia koe ko te tulisi foki ʻaeni ʻe haʻu ko te pono koa. Ko te fakamanatu ʻaia ʻo te taʻu fia koa ʻo te kāpani foki ʻaia. ʻO te vaka ʻaia, ʻe. Vaka ʻaia. Pea ʻe tuʻu ai foki te higoa ʻae ʻo Matāʻutu. Neʻe ko te fakaʻamu la ʻaia ʻa te ʻu Matāʻutu, feia pe kia mātou ʻaeni, ko tana ʻu hoa gāue, ke afeʻi mai pe foki ʻi tona ʻapi, he ko te higoa ʻe taupau e mātou ia Matāʻutu. Pea ko te haʻu la ʻaia Petelo Tafilagi ʻo te vaka ʻaia ko te pono, ʻe kua fakatuʻutuʻu e koutou, ko koutou ʻe koutou tali, ko koutou ʻe koutou tauhi, fai te ʻu kiʻi mako, ʻe feafeaʻi? Ko te koga ia ʻaia Nive, mole feala ia ke toʻo fuli e mātou ia koga fuli ʻaia ogaoga ʻo te tali ʻo te vaka. Ko te koga meʻa kua tuku age ki Matāʻutu ke ina faʻifaʻitaki tona fakateuteuʻi. Kaʻe kia koga fuli ʻi taku maʻu mai ʻi te felogoi ʻaia, ko association fuli ʻo te fenua ʻo tāua, pe mai Futuna ki ʻUvea nei ʻe fia ʻōmai ʻo kau ki te fakatalitali, ʻe natou kau toko fuli ʻo nofo ʻi Matāʻutu, ʻo fai pe te fakatalitali ʻo te vaka ʻaia, kāiga ʻaia ka ʻōmai. Soane Pagalua, kua nou leva siʻi temi, kotea la hau faʻahiga fakaʻamu ʻe feala ke ke foaki mai ʻi te lakaga ʻaeni, ʻo tāpunuʻi ake ia te felāveʻi? Te fakaʻamu pe ia Malia Nive ʻi te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻa tātou, tāfito ʻi te maʻuli fakafenua. Ke hage pe ko te ʻu fakaʻamuʻamu ʻe tou nofo fuli ai. Ke tou situʻa la kia koga fuli ʻo te maʻuli ʻae ʻe ina maʻuli ʻo fakahalahala ia te nofo ʻa tātou, kaʻe tou ʻōmai la ʻo fakatahi, ʻo faʻu fakatahi ia te kahaʻu ʻa te ʻu fānau mo tatatou ʻu mokopuna ʻe muli mai, he ko tātou ʻaeni, kua tou oviovi tātou ki te logo tuʻi luo, kaʻe tonu ke tou sio e tātou ia te ʻu taʻu ʻae kei toe mai ki te kahaʻu ʻa tatatou ʻu fānau mo te ʻu mokopuna. ʻE feafeaʻi tou faʻahi ʻo koe Petelo Tafilagi, kotea tau fakaʻamu? Fakaʻamu ia Nive ʻi te maʻuli ʻa tātou ʻaeni, ʻe mole tahi ia ʻe fakaʻamu ki he koga ʻe tō hala pe kovi kailoa. ʻE tou fakaʻamu pe tātou ki te lelei mo te tokalelei. Pea ko te fakaʻamu pe ia ʻe feala ke tō atu ia toku faʻahi, ke maʻu pe ia e te tagata pea mo te fafine mo te fānau ʻo te fenua ʻo tāua ia te loto lelei pea mo te feʻofaʻofani mo he fia meʻa noa, ke tou fai la he koga ʻe matalelei ki te kahaʻu ʻo tatatou ʻu fānau. Fakaʻamu la ia Nive. Kua matalelei ʻaupito ia talanoa ʻi te afiafi nei ʻi taku hake mai ʻo fakakoloa ʻu tuagaʻane, tou faʻahi ʻo koe Petelo mo tou faʻahi ʻo koe Soane, ʻe kua matou fakamālō ʻaupito atu kia koulua. Le constat est très sévère. Les jeunes Wallisiens et Futuniens âgés de 18 à 34 ans déclarent ne pas faire confiance aux médias. Pire, ils sont plus de 90 % à juger leurs hommes politiques corrompus. Cʻest ce qui ressort de lʻenquête Génération What réalisée il y a un an. Tous pourris, cʻest le cri de colère dʻune grande majorité des jeunes Wallisiens et Futuniens. Peu représentés, peu écoutés, la jeunesse n'a plus du tout confiance en la politique. Pire, 91% des jeunes pensent que ceux qui nous gouvernent profitent de leur situation pour s'enrichir. Les jeunes se sentent méprisés et abandonnés. Pourtant, 60% d'entre eux sont persuadés que les hommes politiques ont encore un pouvoir d'action. Ils leur reprochent de ne pas le mettre au service des citoyens. Un constat sévère qui n'épargne pas le milieu de la finance. Pour l'écrasante majorité des jeunes, c'est l'argent qui dirige le monde. Défiance également envers les médias. 94% des jeunes déclarent ne pas leur faire confiance. Complaisance, désinformation, sensationnalisme, ils sont accusés de tous les maux. Si bien que 60% des jeunes affirment pouvoir être heureux sans actualité ni information. Neʻe filifili tonu pē siʻona kolo ko Lavegahau ke ina fakafofoga ia te fakahaogameʻe tokotahi ʻaia ʻi te taʻu 2001. Ko siʻona higoa ko Lucinda Alikilau Silo, ko tou temi lā ʻaē ʻe kua mātou mamata atu. Fakataputapu atu ki Muʻa mo te ʻalofi mo te taua. Loto lesina te taulaga. Kai fakahā. Comme à lʻaccoutumée, après la danse individuelle, flashback dans les années 2000. Ce soir, la rédaction nous emmène visiter le patrouilleur La Moqueuse lors dʻune escale à Wallis. Toujours, c'est plus près parce que ça va être plus long. Cʻest à une visite jusque dans les entrailles de la Moqueuse que les jeunes étaient conviés ce matin. Et si lʻéquipage sʻest transformé en guide attentif, cʻest quʻavec la suppression du service militaire, la marine a besoin de bras. Exit les appelés du contingent, lʻarmée recrute désormais des VSN, des volontaires du service national, à qui elle propose des contrats dʻun an renouvelables quatre fois. Ce quʻon met en avant pour les attirer, cʻest la possibilité dʻavoir une formation professionnelle solide dans la marine. Donc, par ce contrat de VSN, ils peuvent faire une année dans la marine et apprendre beaucoup de choses et revenir ensuite chez eux avec un bagage professionnel et une expérience très, très solide. Nʻhésitez pas. Une expérience dans des métiers divers et variés, cuistot, bosco, en passant par mécanicien, et ce pour un salaire équivalent au SMIC métropolitain. Sur le pont ce matin, une dizaine de jeunes venus chercher des informations. Comme jʻai terminé mes études, jʻai envie dʻêtre aide-soignante. Comme ça, je pourrais soigner les blessures, tout ça. Lʻarmée, ça me plaît parce que cʻest une école de la vie et cʻest utile pour mon avenir. Faut dʻabord avoir plus dʻinformations concernant la marine. Mais avant de servir sous les drapeaux, un impératif pour tous les volontaires, avoir suivi la journée dʻappel de préparation à la défense. Tuku lā kau tala tonu atu, ko te higoa ʻaia kāiga ʻo te hiva ʻaenī kā koutou ʻamanaki mamata mai ki ai, ʻe huaʻaki atu ia e te maʻu lahi ʻaenī mai te kolo ʻo Ahoa, ko Visesio Fuahea pea mo te ʻofa mamaʻo. Ko au fiu pē ʻi siʻa tali atu ia tatalaga tuku pau. ʻO nofo fakalogo atu, noa ʻosi mole ke toe haʻu, kua ke galo ia au. Pea kua au nofo pē ʻo lau pē ko koe, mo tohi siʻou higoa ʻi siʻoku ʻatamai, ka mole kei ke ʻofa mai. Tuku lā kau tala tonu atu, talavou ke ke ʻiloʻi papau. Neʻe tonu e au foaki atu siʻoku sino maʻau. Tuku lā kau tala tonu atu, talavou ke ke ʻiloʻi papau. Neʻe tonu e au foaki atu siʻoku sino maʻau. Tonoa leva siʻa tatalaga, pea au nofo leva ʻo laulau noa. Pe koe leva kua ke feia, ka neʻe au ʻofa ia koe mo toku loto katoa. Tuku la ke au nofo ʻo tali. Pe ko fea ʻanai hina temi, ʻe feala ke ke toe foki ai, kau fakahā atu te moʻoni, mole ko haku loi. Tuku la ke au tala tonu atu, talavou ke ke ʻiloʻi papau. Neʻe tonu ʻe au foaki atu siʻoku sino maʻau. ʻOiē. Tuku la ke au tala tonu atu, talavou ke ke ʻiloʻi papau. Neʻe tonu ʻe au foaki atu siʻoku sino maʻau. Neʻe tonu ʻe au foaki atu siʻoku sino maʻau. Kua fakatahi leva siʻu tuʻugaʻane gāue pea mo kita nei. Fai atu he fakamālō kia koutou ʻi te ʻaluʻaga pea mo te agatonu tuʻumaʻu mai ai pe ki te talanoa ʻi te afiafi fuli. Ko te kole māhani pe kāiga ki siʻu faʻahi ʻae neʻe tōtō ʻe koutou fakalelei age ki ai. Tuku ke folau pea mo te afiafi ʻaeni, kua matou tau ʻi nei pea mo ʻofa atu, hoki tou fakatahi pe la ʻapogipogi. Il est temps pour nous de vous saluer, de vous remercier de votre fidélité. Dans lʻimmédiat, vous retrouvez la météo de la soirée présentée par Veronica Togiaki. Nous, on vous donne rendez-vous demain soir, toujours à la même heure. À demain.